Malawi Today. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa. Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Matilda Majawa kumapoyamba nayi mitu yake. Bungwe la Malawi Legal Aid Bureau lati Amalawi ambiri maka akumidzi akulephera kupeza thandizo akakumana ndi zopsinja ufulu wawo. Achinyamata anafunsa mafunso osiyanasiyana kwa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera mu mzinda wa Lilongwe. Mu nkhani zina ogwira ntchito yoteteza nkhalango ndi ochepa mchigawo chakumpoto. Tili ndi izi komanso zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, bungwe la Malawi Legal Aid Bureau lati Amalawi ambiri maka akumidzi akulephera kupeza thandizo akakumana ndi zopsinja ufulu wawo. Modzi wa akuluakulu ku bungweli mchigawo chapakati Awiyane Mwenefumbo Masanjala wati mabungwe omwe akupereweredwa ndi a Malawi Legal Aid Bureau, Malawi Human Rights Commission komanso ofesi ya Ombudsman. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Amasanjala anayankhula izi pa mikumano ya masiku awiri imene atolankhani amaphunzira zokhuza mabungwe atatuwa pansi pa bungwe la atolankhani la Nyika Media Club ku chigawo chakumpoto. Iwo anena kuti kuchepa kwa ogwira ntchito ku nthambi za boma ku mabungwe atatuwa kukuchititsa kunena kuti asamafikire anthu ochuluka amene akumana ndi nkhanza zokhudza kuphwanyidwa maufulu wawo mdziko muno. Anthu ngati akukumana ndi zovuta zokudza chifukwa cha katangale adziwe kuti angakapange ripoti kuti ofesi ya Ombudsman imalandira madandaulo amenewa ku Human Rights Commission, madandaulo akatangale amatha kulandira komanso ku Legal Aid Bureau anthu amatha kubwera, ndipo tikaona ngati kuti kesi imeneyo ndiyo titha kuitenga timatha kuitenga ndi kuyipititsa ku court. Iwo kenaka nena kuti nzokhumudwitsa kuona kuti anthu ena mdziko muno sakudziwabe ntchito za Ombudsman, Malawi Legal Aid Bureau komanso Malawi Human Rights Commission, ndipo n'chifukwa chake akufuna kuti atolankhani awathandize kufalitsa zambiri za mabungwewa. Mmodzi mwa atolankhani kuchokera ku MBC Jackson Sijali anati maphunzirowa amuthandiza kuzindikira chiyankhulo chimene mabungwe atatuwa amagwiritsira ntchito akamalondoza milandu, ndipo anena kuti izi zithandizira kuona kuti iye adzikatha kumasulira bwino kuti munthu wakumudzi adzimvetsetsa. Ndizofunika kwambiri ngati kwa ife atolankhani kuti tidziwe mukalembedwe kathu kankhani komanso zili ndikuthekera kuti thandizira mwina pali anthu ena amene ali affected ndi issue imeneyo kuti khoza kwapanga lifa kuti mukhoza kupita ku office ya Ombudsman kapena ku Legal Aid. Maphunzirowa anakonzedwa pansi pa thandizo kuchokera ku European Union pansi pa programu ya chilungamo. Kafukufuku yemwe bungwe lona za ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission wachita wapeza kuti pali zovuta zambiri zomwe anthu akukumana nazo pa ufulu wa uchembere wabwino. Pamwambo otulutsa zotsatira za kafukufukuyi omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe, mmodzi mwa makomishonala a MHRC a Boniface Massa anati bungwe lawo ligwiritsa ntchito zotsatira zake polimbikitsa ufulu wa atsikana ndi amayi. McDonald Tom ali ndi zambiri. Kafukufukuyu yemwe bungwe la Malawi Human Rights Commission napanga pamodzi ndi bungwe la Nyale Institute for Sexual and Reproductive Health Governance anaonika zomwe zikuchitika ku zipatala za ku Lilongwe. Chimodzi chomwe chapezeka ndikuti madera akumudzi zipatala 17 pa 100 zilizonse ndi zomwe zikukwanitsa kupereka thandizo lochotsa pakati motsata malamulo ndi ndondomeko zoyenera, pamene m'madera a mtawuni ndi zipatala 83 pa 100 zilizonse. Kafukufukuyu wapezanso kuti ntchito zopereka thandizo la mtunduwu likumana ndi mavuto achuma, kuchepa kwa chidziwitso kwa anthu komanso mauthenga abodza zomwe akuti zikupangitsa anthu ambiri kuti azitsata njira zoopsa zochotsera pakati. Amasa ati kafukufukuyu athandiza pa ntchito yolimbikitsa maufulu a uchembere wabwino ndi ubereki. Tapanga kuno ku Lilongwe kokha koma amene apemphera azathu enanso ndi akuboma tikupoti kafukufuku amene adachitika dziko lonse la Malawi ma district osiyanasiyana atipatsa chithunzithunzi chachikulu chonena kuti tathandize bwanji azimayi ndi atsikana pa nkhani ya uchembere wabwino komanso pa nkhani ya kutaya mimba pamene mwina akulandira thandizo muzipatala zathu. Mkulu wa bungwe la Nyale Institute a Godfrey Kangaude ali zotsatira za kafukufukuyu zatsegula khomo kuti apange kafukufuku wa dziko lonse. Inayang'ana Lilongwe yekha chifukwa chochepekedwa ndalama, ndipo koma tinaganiza kuti tiye tipange kafukufuku amene kuti mwina ena amene angatithandize akaona
akhoza kuona kuti anthu awatu akhoza kugwira ntchito iyi. Mmodzi mwa akuluakulu akunduna wa zaumoyo a Juliana Kanyengambeta Mwanga ati boma likuza zovuta zomwe kafukufukuyu wapeza. Ndondomeko zathu zimene zinayikidwa zimene zimathandizira anthu athu amene amagwira ntchito mzipatala makamaka akamakhala kuti akuthandizira azimayi amene achotsa mimba olo mzimayi amene ali pa chiopsezo lomoyo wake chifukwa cha mimba amayang'ana njira zonse zimene zikuyeneka kuthandiza mzimayi uja kuti moyo wake usatayike. Bungwe la Center for Reproductive Rights ndi lomwe linapereka thandizo lopangira kafukufukuyu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli Asalima Namsobya ati kafukufuku oteleyu ndi othandiza popeza umboni omwe ungathandize kusintha malamulo ndi ndondomeko pa nkhani ya ufulu wa amayi ndi atsikana. Nkhawa zokhudza ngongole za NIF, ntchito yothana ndi katangale komanso kusowa kwa malo kwa abwino kwa ophunzira msukulu zosiyanasiyana zinachuluka pa mafunso omwe achinyamata anafunsa mtsogoleri wa dziko lino mu mzinda wa Lilongwe. Kupatula achinyamata amene anafunsa mafunso pamaso ku Kamuzu Paris mu mzinda wa Lilongwe, achinyamata ena anafunsa mafunso awo kudzera pa masamba anchezo a Facebook ndi WhatsApp mwazina. Pemphero Malimba ali ndi ripoti ili. Mmodzi wa achinyamatawa Memory Ngwira anafunsa achakwera kuti afotokoze ndondomeko zimene anthu amayenekera kutsata kuti achinyamatawa adzitha kupindula nawo ndi ngongole ya NIF, ponena kuti achinyamata ambiri akupitirira kukumana ndi mavuto kuti apeze ngongolezi. Wachinyamata wina anafunsanso achakwera pa zachidwi chawo choonetsetsa kuti mdziko muno mulibe katangale ndi ziphuphu potsindika kuti mchitidwewu ukupitirira kuchitika. Ndipo kumbali yake wachinyamata wina wochokera mboma la Ntchisi anafunsa achakwera kuti afotokoze zimene akuchita pofuna kupititsa patsogolo maphunziro a sukulu za primary komanso maphunziro a sukulu zosula anthu pa maluso osiyanasiyana. Mawu awo achakwera anati boma lawo ndilodzipereka kuonetsetsa kuti zinthu zambiri zikusintha mdziko muno popereka chitsanzo kuti pakadali pano akuonetsetsa kuti achinyamata amene akufuna kupeza ngongole za NIF akuphunzitsidwa ndi cholinga choti adzipindula ndi bizinesi zawo kuti pamapeto pake adzitha kubweza kuti ena abwerekeko. Nkhani iyi yakuti tithane ndi katangale ndi ziphuphu, nkhani imene iyi yofunika tonse. Poyankhula utatha mwambowu, Ngwira anati ndokhutira ndi zomwe achakwera ayankhapo. Funa abange digitalize ma platform amene anthu atha kumapangira apply loans kupanga avoid bureaucracy, komanso akunena kuti aonjezera ma training kuti achinyamata adziwe kuti kapena mwina chifukwa china chomwe sakumalandira maloni ndi chani, so that they can be atha kukwaniritsa kugwiritsa ntchito kulandira maloni amenewa ndi kugwiritsa ntchito moyenera. Mwambo otere ukachitikanso mu mzinda wa Blantyre pa 27 mwezi uno komanso ku Mzuzu pa 4 mwezi wa Mawa. Mtsogoleri wa zokambirana nyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda wati sabata yoyamba ya zokambirana za aphungu a ku nyumba ya malamuloyi inali yopindula ngakhale panali kusamvana pena ndi pena pakati pa aphungu. Achimwendo Banda anena izi lero ku nyumba ya malamulo pomwe amatsiriza zokambirana zake mu sabata yoyamba. Achimwendo Banda akufotokoza. Sabata yatha bwino kwambiri. Ndakondwa kwambiri kunena kuti aphungu anamasuka kuyankhulapo zinthu zingapo zimene mwina tinganene kuti zowasangalatsa iwo, zosangalatsa anthu amene amayimirira. Panali kusemphana uku ndimene nyumba ya malamulo imakhalira. Ndikumanena nthawi zonse kuti inakhala kuti kusemphana kusukumakhalapo ndiye bwezi mwina otsutsa adapangira chipinda chawo kwina kodi tawuni mwina aboma kwina. Koma chifukwa chimene anayikira nyumbayi pamodzi nkuti anthu azitsutsana kumene. Chikomango mwina ubweretsa chiopsezo ngati anthu akumafika pomafuna mwina kuti aopsezane munthu ndi munthu, koma osati kuti pankhani ya ntchito. Tikafika pankhani ya ntchito zija sitimagwirira munthuyo, timagwirira anthu akumudziko. Tikamakamba zakuti kudera kwanu kwachitika chakuti sitikunena zimene iye ananyamula mthumba mwake, koma tikunena kudera kumene amachokera. Ndipo kumakhala kulephera kusiyanitsa kuti kudera lija ndira munthuyo kapena ndira anthu oyo amenewo ochokera amenewo. Ndiye munthu akanena nyumbamo kunena kuti palibe chimene tachitako kwathu, ife timati tili ndi udindo umene Amalawi anatisankhira.
wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi watsindika kuti athana ndi anthu kuphatikizapo ena ogwira ntchito mboma omwe akupondereza ntchito zomwe boma likugwira pothana ndi mavuto. Ausi anena izi lachinayi ku nyumba yawo kumudi mzinda wa Blantyre pamene amalankhula kwa anthu omwe anabwera kudzawaona. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mwabwera pano pali anthu ena ozungulira mitu amene ayamba kunama kuti atafuna kalandira ufa. Mwabwerera ufa inu? Mwabwerera ufa inu? Mwabwerera ndani? Ineso ndabwerera ndani? Sikumana pati? Polankhula ndi anthu omwe anasonkhana ku nyumba yawo ku Blantyre, Ausi anati akudziwa kuti pala anthu ena omwe amachita zinthu mwadala kuti anthu azivutika mdziko muno ndi cholinga chofuna kupeza chokamba ndi kumanyoza boma. Iwo ati anthuwo angati angapezeke adzathana nawo. Akuononga dziko ndi Amalawi ena ali mboma momo. Ndiye ntchito imene andipasa president siyamasewera ndili ngati capital munda mwawo osalimayo kunyapula osalimayo kutani kodi kunyapula. Ausi apemphanso anthu mdziko muno kuti azikonda dziko lawo monga kulimbikitsa mtendere komanso kupewa mchitidwe wa ziphuphu. Iyi ndi odiazache alibe chandu kodi odiazache. Nthambi yona za nkhalango mchigawo chakumpoto yati kuchepa kwa anthu ogwira ntchito yoteteza nkhalango kukusokoneza ntchitoyi. Nthambi yati nkhalango ya Kaning'ina mwachitsanzo ili ndi ogwira ntchito yotero asanu ochokera ku ofesi ya Nkhatabe ndi ena 23 aku ofesi ya Mzuzu omwe amayang'anira nkhalango ya mahekta 16,657. Witness Chipkwere walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Sam Kalimira. Nthambi yona za nkhalangoyi akuti nkhalangoyi yomwe ili ndi mitengo yachilengedwe yochuluka akuti pakadali pano ili ndi ogwira ntchito opeka chitetezo okwana 46. Poyankhula pomwe amadzera mitengo nkhalango ya Kaning'ina ku Mzuzu omwe anatsogolera ntchitoyi a Castel Malawi, mmodzi mwa akuluakulu azankhalango ku chigawo chakumpoto a Kelvin Chisaka anakuti pakufuna kuti pakhale kugwirana manja pakati pa anthu ndi makampani poteteza nkhalango. Mukangana zabwino zambiri zimene nkhalango imatipatsa zikufunika kuti anthu osiyanasiyana, mabungwe, anthu eni ake akudera amene azungulira nkhalango azilengaponso mbali poteteza nkhalango imenepo phatikiza ndi a forestry aja ndesi nkhani yongoti a forestry okha atasire. Mawu ake mfumu yaikulu Nyaruwanga inati kudula mitengo mwachisawawa ndi anthu ena kuchokera ku Mzuzu komanso ena mboma la Nkhatabe akuli kuchititsa kuona kuti nkhalangoyi idziyera. Anthu ambiri omwe akumacheka mathabwa kunoko kumaotcha makala amachokera mu Mzuzu muzolozolo ambiri. Ndino ndimauza anthu anga kuti titengepo mbali yoti Tanzania ndi boma kusamalira nkhalangoyi. Anthu oyamba omwe achite benefit atenge phindu la nkhalango iyi kunoko ndifeyo eni yake. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu a Castel Malawi Alinda Kolomba anakuti pozindikira kuona kuti kampani imagwiritsa ntchito madzi pogwira ntchito zake idaona kufunikira kuonera kuti iziteteza zachilengedwe kamba kuti ndi zimene zimasunga madzi. Akolomba anakuti kudzala mitengoyi ndi njira imodzi yobwezeretsa zachilengedwe ndipo anati kampani ipitiriza kutero pozindikira kuti ntchito zake zimadya kwambiri madzi. Kampani ya Castel imagwiritsa ntchito almost 90% ya product yathu ndi madzi. So kuti tipitirize kupanga product imene komanso kuti tigwiritse ntchito tinaona kuti ndi chinthu chapatali kuti tithandizire
kuti project imwe timapanga nafenso tisasiyire panjira, koma tikakhala kuti tikugwira limodzi ntchito ndi anthu amene akubwezeretsa chilengedwe. Monga mukuziwa mukazala mitengo ndiye kuti mukubwezeretsa nthaka, komanso ndiye kuti madzi akhala ambiri ma catchment areas. Ntchito yodzala mitengoyi anayigwira pansi pa mutu wonena kuti kubwezeretsa zachilengedwe pofuna kupeza chakudya, ndipo kampani ya Castel Malawi Limited inadzala mitengo yokwana 1000. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikangotha izi. Nkhanizi bungwe la National Initiative for Civic Education NICE Public Trust yalowa mu mgwirizano ndi atolankhani a mchigawo chakumpoto pansi pa kalabu ya nyika. Mgwirizanowo kufuna uthandize anthu mdziko muno kuti azipeza uthenga okhuza chisankho, komanso kuti azitengapo mbali pa zinthu zochitika mdziko muno kudzera mukulemba nkhani. Zambiri mulipoti ili la Patience Lunda. Poyankhula atasayinirana mgwirizanowo ofalitsa nkhani za bungwe la NICE Trust a Grace Hara anati bungweli likufuna kufikira Malawi aliyense ndi mauthenga, ndipo kudzera mwa atolankhani akwanitsa kuwauza anthu zokhuza chisankho komanso ulamuliro wabwino. Ahara anamema atolankhani kuti azilemba nkhani mwa ukadaulo, ponena kuti izi zitha kuthandizira kupereka mauthenga oyenera omwe angathandizire kusintha dziko lino kuti likwaniritse mfundo za chitukuko za Malawi 2063. Ifeyo ngati NICE pali madera mwina amene sitingafikire, koma Anyika Media Club andi ma members kunoko kuchigawo chakumpoto mu district ina iliyonse. Pachifukwa chimenechi ife tikukhulupirira ndithu kuti tikuyenera kukhala pamodzi mogwirira ntchito limodzi kuti Malawi ina aliyense uthenga osiyanasiyana. Ife ngati amene timapanga civic education ophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana tionetsetse kuti wina aliyense Malawi uthenga kumufikira, ndi kugwira ntchito limodzi ndi Anyika Media Club kuti thandizo kuti tikafikire zimenezi. Kumbali yake wapampando wa kalabu ya nyika a Feston Malekezo anati mgwirizanowu uthandiza nthambi ziwirizi mnyengo ya chisankho, komanso pomwe atolankhani achitidwa chipongwe pa nthawi yomwe akugwira ntchito. Amalekezo anaonjezera kuti kalabuyi ndi mamembala ake adzagwira ntchito yawo mwa ukadaulo polemba nkhani zomwe atsimikiza komanso zomwe ndizoona. Kuli timati pa Chingerezi ma citizen journalists, anthu amene mwina ali ndi foni chabe aona zinthu zikuchitika amatha kulemba masamba anchezo kumani iwo ndi atolankhani oti mwina sanaloweke mkalasi. So ifeyo tipanga identify anthu ngati amene aja nkumayenda mu districts ka Rumpi, ka Kumzimba, ka Ukaronga, Uchitipa, nkumaka apanga train at least the basics za utolankhani kuti angalembe bwanji nkhani zawo. Kotero ndi kuti nkhani imene kudandaula yopereka mauthenga abodza ndi kuti zakhangati tikuichepetsa. Potsatira mgwirizanowu ntchito zosiyanasiyana zikhala zikuchitika, monga kuphunzitsa anthu amene amalemba nkhani m'masamba anchezo, koma omwe sanapiteko ku sukulu ya utolankhani za momwe angalembere nkhani zawo motsata malamulo, komanso akhale akutsatira mmene chisankho chiyendere. Mgwirizano wa bungwe la NICE Public Trust ndi kalabu ya nyika ndi wa zaka zitatu, koma utha kupitirira kwa zaka zina mtsogolomo. Bungwe la People's Federation for National Peace and Development lachinayi linachita mkumano ndi ophunzira sukulu ya Kalibu Academy polimbikitsa kufalitsa uthenga wa kuipa kosunga mifuti yopanda chilolezo. Mkulu wa bungweli a Edward Chaka anati iyi ndi njira imodzi yofalitsira uthengawo kwa anthu. Thomas Kachere ali ndi zambiri mulipotili. Achaka ati bungwe lawo ndilokhudzidwa kwambiri ndi nkhani zokhudza ziwembu zomwe anthu amachitirana pogwiritsa ntchito mifuti. Iwo apempha Malawi wonse kuti aleke mchitidwewu ndipo kuti azikanena ku polisi akaona wina aliyense akusunga futi yopanda zikalata. Timayesetsa kuti tipeze njira zofalitsira uthenga wa mtendere muno Malawi komanso maiko enanso akunja. Ndi njira zimezi timafuna tigwire ntchito ndi anyamata amene tayitana kuchokera m'masukulu osiyanasiyana, koma panopa tinali ndi Kalibu Academy. Anyamata awa ali mphatso zosiyanasiyana zimene amatha kuzipanga express pa iwo okha, kuzionetsera kunena kuti ine ndimaona ngati tatere mwina tikhoza kupitiriza kumakhalabe anthu amtendere m'manyumba metu kuchokera komanso m'madera metu kukhala m'dziko lino la Malawi ndi maiko ena. Lero tinali ndi anyamata awa kuwauza kuti kodi luso limene angakhale nalo kuti tingagwiritse ntchito kuti mwina tipitiritse uthenga wa mtendere ndi chitukuko Malawi munomo, tigwiritse ntchito luso limene anyamata ali nawo. So tinawayitana kuti ationetsere mu luso limenepo jambula zinthu zosiyanasiyana. Pa mkumanowu ophunzirawa anapereka uthenga osiyanasiyana okudza nkhaniyi kudzera mukujambula. Chilinganizochi chikuchitika ndi thandizo lochokera ku Humanium Metal Initiative
ya IM Swedish Development Partner. bungwe la Malawi Bureau of Standards lapereka ma wheelchair okwana 20 ku nthambi ya Malawi Against Physical Disability MAP ya Kachere Rehabilitation Center mu mzinda wa Blantyre. Mkulu wa bungwe la MBS Bernard Tole ati thandizoli laperekedwa ngati njira imodzi yopititsa patsogolo ntchito za umoyo wa odwala pa chipatalapo. Iwo ati MBS yagwiritsa ntchito ndalama zokwana 8.8 million kwacha pogula zipangizozi. Atole akufotokoza. Tachita zimenezi chifukwa choti kudzera mu social corporate responsibility yathu timathandizira ku mbali za umoyo komanso timathandizira ku mbali za maphunziro. Ndiye kudzera mu social corporate responsibility policy timakhala ndi ma activities reaching out otuluka ndi chithandizo ku mbali zosiyana-siyana. Lero tinachita mwayi kuti tasankha Kachere Rehabilitation imene taperekako ma wheelchair 20. Oyankhula atalandira thandizoli mmodzi wa mamembala a board ya MAP a McDonald Kaluwa wathokoza MBS chifukwa cha thandizoli. Ngati bungwe la MAP timathandiza anthu amene amakhala ndi mavuto amayendedwe, anthu amene apanga stroke, anthu amene anapanga ngozi. Kubwera kwa thandizo la njinga pamudzi pano lithandiza kwambiri kuti ma patients athu amavutika mayendedwe, andikuti ayende amafunika zimene zingathandizire kuti achoke malo amodzi apite ena. Anjinga zimene zabwerazi zithandizira kwambiri kuti ma patients athu tithe kuwayendetsa kuchoka kumene kumarumu kumene amagona mwina kupita kumalu kumene amapangira mafizo, kuchoka so kumene konso kutayende bwino achoke kumeneko apiteso ku marumu amene amagona. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomiti yake. Bungwe la Malawi Legal Aid Bureau lati Amalawi ambiri maka kumidzi akulephera kupeza thandizo akakumana ndizo phinjo ufulu wawo. Achinyamata anafunsa mafunso osiyana-siyana kwa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera mu mzinda wa Lilongwe. Mu nkhani zina ogwira ntchito yoteteza nkhalango ndi ochepa mchigawo chakumpoto. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri kudzera pa times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso kuchita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Mnayi ndine Matilda Majawa, usiku wabwino.